Таатта улууһун Амма нэһилиэгэр 222 киһи олорор. Манна Чычымах тыа хаһаайыстыбатын кооператива уонна 28 бааһынай хаһаайыстыба баар. Барыта 500 ынах сүөһү иитиллэр. Чычымахтар былырыын үүт былаанын 136% толорон тураллар. Биһиги устар бөлөхпүт Чычымах биир үчүгэй үлэлээх Петр Неустроев бааһынай хаһаайыстыбатыгар сырытта. Петр Петрович 2004 сылтан бааһынай хаһаайыстыбаны салайар. Үгэннээн 56 ыанньыгы тута сылдьыбыт. 2014 сылтан Чычымах тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын дириэктэринэн талыллан, үлэтигэр ыктарымаары сүөһүтүн ахсаанын аччаппыт. Онон быйыл 30 ыанар ынаҕы кыстаппыт. Төрүөх кэмигэр аан аһыллан, биир оҕус ньирэй төрөөн турар. Дьэ быйылгы ситиилэрим СХПК Чычымахпар иэстэрин күүстэрэ хоттум, туохха киирэн оздоровление диэҥҥэ. Оннуттан улахан киһи тугу кэпсиэй, быйыл үүппүт сыаната үрдээн, субсидията үрдээн дьоннор интириэһиргээтилэр сүөһүнү. Чычымахха урут сүөһү аччыы турбут буоллаҕына, быйыл көстүбэт ол улахан. Ин үрдээх аттан дохуот кыра киирэр. Холобура быйыл трактор ыллым, дохуоттанан дохуоттанан лаам дии. Онон үчүгэй. Петр Петрович былырыын 4 мөлүйүөн 800 тыһыынчалаах граны ылан бу үбүн саҥа кэҥэс хотону туттууга туһулуур. Бөһүөлэктэн тэйиччи сир анатан, бэлиэр маһын бэлэмнээн, бу сааскыттан тутуу сүрүн үлэтэ саҕаланыахтаах. Онон Чычымахха сүөһүнү иитии болҕомто кииниттэн түспэт. Барыта билигин химия буолан турар кэмигэр ыарыы да дэлэйдэ. Онон оттон дьон-сэргэ ону өйдөөннөр, билигин сүөһү тутааччы наһаа да эдэримсийбэтэр, сүөһүлэрин эспэккэ баччааҥҥа дылы бу үс сыл буолла сүөһүбүт ахсаана халбаҥныы илик, түһэрэ иликпит ахсаанын. Бу араһата үс сыллаах прогноз быһыытынан үчүгэй көрдөрүү диэн аналыбыт. Бу курдук чычымахтар ынах ахсаанын энчирэппэккэ хай-хат диэн сандал сааһы көрсөллөр. Жанна Бурмистрова, Накинцев Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.